Keçken gecesi rus askerleri Ukraina territoriyasında kütleviy avia ücüm yaptılar. Ukraina Silâlı quvetleriniñ Ava quvetleri raportına köre, duşman 728 ücüm dronını, yedi qanatlı raketanı ve altı aeroballistik raketanı attı. Ukrainanıñ ava mudafaası 706 dronnı ve yedi qanatlı raketasınıñ episini yoq etti. Rusiye tarafından ücümniñ neticelerini Ukrainanıñ çeşit regionlarınıñ sakinleri ağır duydılar. Kyiv vilâyetinde Rusiyeniñ ücüminden soñ bir qadın yaralandı ve hastahanege yerleştirildi. Hersonda Dnepr rayonına dronlar ücüm ettiler. Zaporojye vilâyetiniñ Stepnoğirsk cemiyetinde de bir qadın yaralandı. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Rim yanındaki pontifikniñ yazlıq rezidentsiyası olğan Kastel Gandolfo şeerinde Roma papası on dörtünci Levnen körüşti. Zelenskıy Ukrainağa yardım köstergeni içün Roma papasına teşekkür bildirdi ve esas gumanitar meselelerni, şu cümleden qaçırılğan ve Rusiyege ketirilgen ukrain balalarını qaytaruvnı muzakere etti. Cenkni bitirmek içün eñ yüksek seviyede dialog başlamaqta Vatikannıñ ola bilir rolü de muzakere etildi. Avropa insan aqları mahkemesi 2014 senesi Malayziyanıñ Boeing MH 17 uçağınıñ yıqılması içün Rusiyeni resmiy olaraq cevapkâr dep saydı. Mahkeme tasdıqladı ki, Moskova Donbass boyeviklerini idare ete, teşkerüvge mania ola, dezinformatsion kampaniya keçire, em de şaatlarğa basım yapa ve ava qazası olğan yerge kirişni sıñırlay. YSPÇ ve Ukrainanıñ Rusiye Federatsiyasına qarşı şikâyetini tasdıqladı ve Avropa konventsiyasınıñ bir sıra maddeleri bozulğanını tanıdı, mahkemeden tış icret, ukrain tilini bastıruv, bala qaçıruv, eziyetlev, qanunsız tutuv ve zorlap çalışmaları. Bu Rusiyeniñ cinayetlerini halqara seviyede eñ qattı uquqiy tanımalardan biridir. İyülniñ onunda Avropa parlamenti Avropa komissiyasınıñ prezidenti Ursula fon der Lâyenge işançsızlıq reyini bermek kerek olur. Oña qarşı iddialar Pfizer kompaniyasınen Covid 19 vaktsinalarını temin etmek içün añlaşmalar tizilgende iddia etilgen qaparcılıqnen bağlıdır. Fon der Lâyenniñ eñ faal tenqitçisi, Vengriya baş naziri Viktor Orban, o endi onı X içtimaiy ağında öz yerini boşatmağa çağıra. Lâkin onıñ istifağa ketmek imkânı az qalmaqta, onıñ Avropa tarafdarı fraktsiyalarınıñ destegi bar, başqa fırqalarnıñ reyleri ise daa yeterli degil. Rusiye ükümeti resmiy olaraq memlekette kütleviy seferberlik sebebinden emek yetişmezligini tanıdı. Ural ticaret sanayı palatasınıñ başı yılnıñ soñunace İndistan, şu cümleden Sverdlovsk vilâyetine million işçi ketirilecegini bildirdi. Şimaliy Koreya ve Şri-Lankadan işçilerni ketirmek de planlaştıralar. Eñ yaş qırımtatar siyasiy mabüsi Appaz Kurtametniñ Ukraina Tış işleri nazirligi teşebbüsi çerçivesinde endiden cemaat nasiatçısı bar. Nasiatçısı Frantsiska Devis Münhen universitetiniñ Ukraina, Poloniya ve Rusiyeniñ zemaneviy tarihnıñ araştırmacısı edi. Kurtametke yardım mektübi yazıp, onıñ ikâyesini halqara malümat saasında cemaatçılıqqa ilân ete, dünya onıñ taqdirini izlegenini qayd ete. Ruslar zapt etilgen Zaporojye AESine sanki dersin Aqyar devlet universitetinden 20 talebe ketirdi. Beşinci kursnıñ eki studenti endi emek şartnamesini aldı, qalğanları endi stajirovkağa keçecekler. Qırımdaki işğalci mahkemesi Eski Qırım mustaqil musulman cemiyetini ekstremist leyhalar darqatqanları içün 400 000 ruble ceza berdi. Yasaq etilgen kitaplar tapılğanı iddia etilgen cami cemaatnıñ saibi olmağanına baqmadan cöreme qoyuldı. Cemaatnıñ advokatı Nazim Şeyhmambetov tintüv vaqtında elektrik söndürilgenini ve teşkerüv areketlerini keçirüv tertibi bozulğanını ayttı. Bu, bir yıl içinde ekinci cöremedir.